Dec híanor pablik gorment mone hoilé tar decór mazé, tar góror mazé mone hoilé zikká goríbou gurúp. Híin loi añára loi baáma mossai. Añáttu hondilla gorí sola foribóu de. Aññí decór mazé hondilla accílam de. Añáre yá hottó nomás no foillé, uçó buçó diya baitou. Amottó fori diya baitou. Tóu baade hána dito de, añára tuáñrare. Aziya Malaysiar zobinor mazé aiyóre hoçé nomás, hoçé dua. Subhanallah. Ar hodún motor salade héçe arekkán gari mari di diya. Hédin eggúa añára nolboinna no hoçé lob failam de, dikkí de, mari di de bóle. Fene dura. Ó Allah. E dura fena. Añárar uore eriya. Ó báiyain. Mootor biccác nái de no ni. Moot laiggá asé de no ni. Rizik laiggá asé de no ni. Nomás laiggá asé de no ni. Ek lombor dóra hoborot héen hoódde no ni alem ókkole. Gura hále, hucá hále, za goijjé ta alhamdulillah. Allah subhanahu wa taala, Allattú maf sailé Allaye maf dibou. 50 bosór, 30 bosór, 40 bosór, 45 bosóror mazé umor. Malaysiar kessú báiyain de. Ó Allah re, aijja, iín Allaré emtahán gorédde. Allaró emtahán. Añára Ruáingga. Añára Ruáingga hár ekkán decór mazé, dóro, Bangladecót, Malaysia, Saudi Arob, bibinno decór mazé asé de, cánti honódin no faiyúm añára. Aijja hé decór govormente, hé decór pablike honó añáráre zulum gorédde no. Añárar hásilotor zoriya Allaye añáráre emtahán gorédde. Eddúr gorí no faittó. Mor báiyain de, mor báifutain de, mor egana guccí eddúr gorí no faittó. Eddúr Allar naformani ham gorí no faittó. Hár ekkán decór mazé bisar asé. Kaferor decór mazé bisar asé. Bisar asé. Mui kosúri goijjóm goromor, tuñí moré mana gorór, mui mana no manom deri. Moré dóriyóre hé decór govormentoré gosái di no fare niki? Ar ze gosái de taré yó zodi ziyólot dibo niki, de niki héndilla? Héndilla de no de falla. Añára Ruáingga dukkór hálot de híyan hár ekkán decé hoói fare. Aijja kiyólla añára dukkót foijjí de. Añára aijja ettefak, ettehad no tónor zoriya añáráre iín Allaye emtahán gorédde. Añáráre honókkán govormente añáráre zulum gorédde no. Honókkán decór pablike zulum gorédde no. Iín añárar hásilotor zoriya, iín añáráre Allaye añáráre emtahán gorédde. Wallahi emtahán gorédde mamu. Oinno koume goillé yó óde Ruáingga. Eçé héndilla. Bazaror mazé besa kina gorédde honó Ruáingga no. Bicí hom. Mosri, mamu. Mosri, Pakistani, Bangali. Hár ekkán bibinno decór manúic. Ó bonnoyódde hár Bormawir. Bormawir. Fiçórottú háizar goiddé. Wallahi fiçórottú háizar goiddé. Saudi Arobor mazé añáráre, subhanallah, e decór badcáye, e decór govormente, e decór pablike hondilla gorí izzot goré. Lekin izzot híyan añára loi no farir ehón. Loi no farir. Alhamdulillah. Bout Allah Rosulore dhoraiyóre nizor hobor gozu kiyal goríyore, alhamdulillah. Goto haliya hóboror mazé fúinni de uggúa foolore Malaysiar mazé uggúa maiyafuaré. Allahu Akbar. Allahu alam. Malaysiar mazé asé dé mamu tará óite, fuañijja báiyain óite, tará hoi faribó. Héndilla héndilla bout serious ham ókkol Malaysiar zobinor mazé gorér. Ó bazi, tui goródde hé cómot mazé toré Allaye hoiyé rosígan haçi dile tui hoboror mazé ki goríbi dé? Ó goijjós furai giyói, 20 bosór umorot táiti, 25 bosór umorot táiti, 30 bosór umorot táiti goijjós furai giyói. Allattú maf saás na. Tui bura háli, ek théng hoborot, ek théng duniyat. Tui foicá hamaiyóre Bangladecót zaiyóre tui biya gorí goicí na. Fañs ottó nomás forí nila maiyafua uggúa. Mora to foribó. No more de ki no tákibo? Misise lamboi zargói, wallahi. Allattú maf sailé Allaye maf de, onora kiyólla no dita, fuañijja báiyain, ar murubbi ókkol asé. Hotá lamboi zargói dua. Honodin añí edur hotá no hoi. Buijjó né? Malaysiar halot dekíre wallahi sukor faní furi zargói. Héndilla fuain añáttu no asé. Héndilla maa boin añáttu no asé. Héndilla báiyain añáttu no asé. Héndilla murubbi baf ókkol añáttu no asé. Aijja añárar uore ke eddur musibot, Allah emtehán gorér. Yián dilor buzái no faridde. Añára bála gorí na, bála gorí no faille burai no gorí. Furai giyói. Duniyar yiánor mazé ki no táiyuk, honíkka no táiyuk. Añárar dada, fordada, baf furai giyói duniyar ottú, maa furai giyói. Añára furaité hotukkún. Allaye hoiyé te rosígan haçi dile bos furai giyói duniya. Allar ekká dhorai na, nizor hobor uzu kiyal gorí na añára. Nizor Arkan zobinor uzu kiyal gorí, nizor hók jamator uzu, iya zen onora añára diyan dir, onora musada goró, musada goró táki na. Hondilla ador goró hoilé añárare, hé? Hondilla ador muhabbot goré añárare. Hár ekkán dece. Ó lekin yián ador añára loi no farir. Mui loile ar ekzone hórafi gorér, golot ham gorér. Tálla buli mor bodnam ói zargói. Nizor fuaindóre foddo héndilla ador no goríbo Allah. Subhanallah. Ar Saudi Arob mazé héndilla gorí Ruáinggare. Yá yó Malaysiar mazé ódode ador goré, no kiyá goittó. Héçiyar razaye, héçiyar gobormente, héçiyar pablike no kiyá goittó, ador no kiyá goittó. Añárar hozzonor hásilot hóraf onor zoriya gongi modde borbat ói zargói de. Buijjó né? Ó Allah, ar ekzonor neká goijjá, zindigani goijjá, maiyafua ar ekzon loi zargói Malaysiar mazé. Maiyafua híba yó no dhorar Allare, híbar hobor gán uzu kiyal no gorér. Allah taala beggúnore hedayet douk. Fañs woktiya nomaz gán thaim mutabek jamator sáte foribálla Allaye toufik douk. Báiyain, Allahe bicí hoite bicí ocántit añára Ruáingar hálot dekíyore. Iín Allaye emtehán gorédde, ar ki no? Malaysiar gobormentor kudurot nái, Malaysiar pablikor kudurot nái, añárare endilla toziya dito. Iín Allar hókum, Allar naformani goijjé de, Allah añárar uore naraz de, hétolla Allaye emtehán gorédde añárare. Emtehán gorédde. Ó Allah. Allahu Akbar. Uggúa sai diriya, Malaysiar uggúa kahini history ókkol sai diriya. Group bator mazé, group or mazé ar hóbor hoóde báiyain asé tarár. Ó Allah. Wallah, aijjó thaim asé. Ó Malaysiar báiyain ókkol, hoillar bazi ókkol, brother ól, murubbi hózorot ól, maa boinain ól, wallah, aijjó thaim asé ya. Ze hóraf goré, maiyafua ók, morotfua ók, morotfua ók, maiyafua ók. Sáfotor sáte Malaysiar gobormentor gosái do. Ze koum ók goi. Añára nam bisé hádde bicí hoite bicí asé, oinno koum, Bangali óite, oinno koum eri. Malaysiar government ore gosái do. Malaysiar government public añárálla ekkále haindé haindé rastat. Wallahi. Dhendha agedde bandha agottú añára áte bolla zu gorí. De Muhammade yián nuaní de aññí. Añáttu caçar nái de héçe. Aññí mazóttu keéngorí neçír. Yián demakor mazé añáráttu tákile yó héhon fora feli. Hétolla hoitó saidde mamu, tuáñra Malaysiar mazé asó de kaida kanun manor, ó lekin aññí no manir. Añálla buli onora bezzoti ór, onora bonnai ór. Uin fora giyói añáráre, añáráttu. Malaysiar government e, Malaysiar raza ókkole, Malaysiar public ókkole añárálla buli hondilla rastar mazé lamiyóre ki goijjé de yián añáráttu sáf gorí forai. Clear. Malaysiar mazé oinno koume goillé ódde Ruáingga. Ze goríbo gorók, ódde Ruáingga. Aziya zodi añára zodi ettefak, ettehad zodi Malaysiar zobinor mazé tákitam, añárar eddúr bonnai no óito. Añárar eddúr toziya no dito. Iín bekkún Allar hókum. Bekkún Allar torfóttu aiccé de iín. Iín bekkún Allaye gorédde iín. Añára bicí guná goijjí iín, zobordos guná goijjí. Musolmanor bútore añára Ruáinggar héndilla guná goijjí de oinno koum no táibo Allah. Mor demakor mazé héndilla aiyér. Aijja 43 bosór umor, 4 bosór solibo yá, Allaye hoiyóte diri tuáñra dua borkote. Decór mazé yó honódin endilla haçahaçi, endilla ottisar zibonor mazé gora no dekí honódin. Saudi Arob mazé 22 bosór, 23 bosór uiththé yá. Allaye diyé de hána ba. Malaysiar zobin gán baade. Aññí Bangladecór hotá hoiddé no. Bangladecór openly zendilla mone hoó héndilla gorí fare. Lekin báfa foribó añára. Hottú hoçé aiccé de yián.